Mängutöö esimene võrgupidu leiab aset vahemikus 7. kuni 9. juuni Tallinnas Rakett 69 teadusstuudiotes. Ürituse suurimaks elemendiks on Counter-Strike 2 LAN-turniir, mis töötab BYOC ehk võta oma arvuti kaasa põhimõttel. Turniir on jagatud 8, põhi- ja lisaturniir. Põhiturniiri mänge mängitakse 3 erineval päeval. Reedel, 7. juunil, toimuvad grupimängud round-robin reeglite järgi. Grupimängude lõpus selgub igast alagrupist 2 meeskonda, kes pääsevad järgmisesse vooru. Laupäeval toimub järgmine voor, kus mängivad 16 meeskonda ning seda double elimination formaadis. Finaalid leiavad aset pühapäeval. Põhiturniiri auhinna fondiks on 10 000 eurot, mis jaguneb ära 6 parima meeskonna vahel. Kõige parem saab aga peakohale tõsta uhke karika. Peaaegu nagu major. Meeskonnad, kes põhiturniiri grupimängudest edasi ei pääse, ei pea kohe arvutit kokku pakkima. Nimelt toimub ka 1500 eurose auhinna fondiga lisaturniir, kus auhinnaga pärjatakse 3 parimat tiimi. Kui ise mängida ei taha, saab võistlusi kogeda otse ülekande kaudu. Terve turniiri kantakse üle twitch.tv vahendusel ning seda lausa 2 keeles, eesti ja inglise. Piletid ja lisainfo leiad aadressilt lan.mangudeo.ee.